Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Buat langkah nyang peurtama, marilah geutanyoe meumuja dan meumuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah mantong neubri keuseuhatan dan keuseumpatan keupada geutanyoe beusama, sehingga dapatlah geutanyoe hadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe untuk meulaksanakan akan suatu peurintah sunat, yaitu seumbahyang sunat tarawih dan sunat beurjamaah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem marilah geutanyoe sanjong sajikan keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga keupada al dan para sahabat-sahabat beliau sekalian. Nyang ulôn tuan muliakan keupada Abu Imam Masjid, nyang ulôn tuan muliakan keupada gurée-gurée ulôn tuan mandum nyang na di teumpat nyoe, nyang ulôn tuan hormati keupada teungku-teungku, ureuëng syik ulôn tuan mandum, para jamaah salat tarawih nyang dirahmati Allah. Alhamdulillah, bak malam nyang beurbahagia nyoe, geutanyoe taduek sigoe sab teuk deungon niat iktikaf. Seumoga duek geutanyoe dalam masjid nyoe adalah duek dalam ibadah. Dan bak malam nyang beurbahagia nyoe, ulôn tuan ingin menyampaikan sedikit mau'izah, naseuhat singkat leubeh kureueng 15 minét, nyang mudah-mudahan akan bisa bermanfaat terhadap ulôn tuan dan kepada kaum muslimin wal muslimat jamaah tarawih yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, mi dan ayah, tanyoe malam nyoe adalah termasuk malam nyang ke-10 buleuen Ramadhan. Jadi, teurawéh geutanyoe asie malam nyoe beurati ka 10 malam. Alhamdulillah, geutanyoe ucapkan bersama, geutanyoe ka tapeurtahankan seumbahyang teurawéh ka 10 malam. Nyang neupeugah oleh Rasulullah di dalam saboh hadis, "Yarzuquhullahu khairaid dunya wal akhirah." Sibarangkasoe nyang na imeuteurawéh bak malam nyang ke-10 buleuen Ramadhan, yarzuquhullahu, akan neujok oleh Allah keu ureuëng nyang seumbahyang tarawéh teuseubut adalah khairai dunya wal akhirah, dua boh keubaikan. Nyang peurtama adalah keubaikan di dunia dan nyang keudua keubaikan di akhirat. Jadi, pahala seumbahyang tarawéh bak malam nyang ke-10, yaitu malam nyoe, neujok lé Allah keu ureuëng seumbahyang tarawéh dua boh keubajikan. Nyang peurtama keubajikan nyang neujok lé Allah inoe donya, nyang keudua adalah keubajikan nyang neubri neubalah lé Allah di akhirat singoh. Meunyoe meunan geutanyoe bak malam nyang beubahgia nyoe, seuleusai daripada seumbahyang tarawéh, takheun sigoe sapo alhamdulillah, nyang bahwa geutanyoe ka seuleusai dan ka seumpurna taseumbahyang tarawéh. Seumayang tarawih nyang sempurna adalah seumayang tarawih nyang 20 rakaat. Kon seumayang tarawih han troh 20 rakaat. Jadi, nyang seumayang tarawih sempurna, nyang meurumpok fadilat sebagaimana Rasulullah sampaikan, itulah seumayang tarawih nyang 20 boh rakaat, seperti nyang telah geutanyoe laksanakan saat nyoe. Hadirin nyang dirahmati Allah, nyan pahala tarawih malam nyoe. Lôn ceukeut bacut pahala tarawih keu malam singoh, ha? Nya, nyoe keu malam singoh. Neudeungoe lé Bu Fahmi, na göt deuh. Nyoe toe that, meubloe-bloe that. Beutôi. Malam singoh, lagée muka ubat. Fadilat tarawih malam singoh neupeugah oleh Rasulullah, "Yakhruju minad dunya kayaumin wulida min batni ummi." Na göt deuh. Ha, nyoe ka ubé raya su pun han deuh. Yakhruju minad dunya, sibeurangkasoe nyang item meuteraweh bak malam nyang keu-11 Ramadhan. Neubi pahala oleh Allah, yakhruju minad dunya, teubiet daripada donya, kayaumin wulida min batni ummih. Gleh desya lagée ban geupeulahé geutanyoe lé ureuëng chik teuh. Jadi, keuleubihan meuteraweh malam singoh mi, sibeurangkasoe nyang na meuteraweh malam keu-11, malam singoh, nyan geutanyoe gleh desya. Watée kutika meulinggai teuh tawoe bak Allah, adalah geutanyoe lagée meulinggai aneuëk miet. Ureuëng ban lahé geupeulahé lé ureuëng chik sama deungon geutanyoe meulinggai teuh lagée meulinggai aneuëk miet. Kiban meulinggai lagée meulinggai aneuëk miet, nyoe kheueh geutanyoe gleh daripada desya. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah, geutanyoe malam singoh beuneubi taufik oleh Allah dan beu-ék taseumayang taraweh malam nyang keu-11. Karena teunaga nyang tapaké untuk ibadah nyoe adalah kon teunaga nyang tagunakan di saat melakukan pekerjaan. Teunaga ibadah laén, teunaga keurija laén. Teunaga ibadah kon teunaga pok seumpom. Nyang keujeuet geutanyoe bék hireuen teuh takalon syedara-syedara geutanyoe nyang kadang-kadang tuboh ubé raya eumpeuen geucukôp le, tapi ka 10 malam hantom hadir geu u seumeujid. Watée tajak takalon gobnyan geuteubiet dari rumoh geujak beulanja seupôt, poh 4 ka geujak beulanja, teungku, hana teupeu-teupeu geubloe. Ka geulhat peunoh seutang honda, rab-rab patah seutang honda geulhat. Pulang na meukat di Bireuen mandum geubloe, geupuwoe u rumoh, geupajoh seb jai óh geumeupuka. Tapi meusimalam hana hadir u masjid. Nyoe adalah atra nyoe lagée nyoe bék tahireuen. Geutanyoe ureuëng na beuet ka tateupeue. Teunaga nyang tagunakan bak ibadah laén, teunaga keurija pok seumpom laén. Teunaga jamaah kon teunaga EU. Teunaga meuratéb kon teunaga kueh lueng. Teunaga hai mi droeneuh teunaga jak seumayang taraweh kon teunaga magun. Nyan mandum-mandum teunaga keurija geukheun teunaga jasmani, teunaga ibadah itulah teunaga taufik. Makanya watée takalon syedara-syedara geutanyoe kadang-kadang teungku nyoe lôn lakée meuáh. Óh watée takalon geukeurija watée uroe geupok seumpom teuga gobnyan ngon bui. Ngon bui teuga gobnyan. Tapi bak ibadah peujeuet han ék. Nyoe keuh jawaban jih malam nyoe, gara-gara hana geubi teunaga ibadah. Unan jih, yaitu teunaga tau, ha, neukheun sigoe, neukheun sigoe. Alhamdulillah. Peue neukheun? Keu soe? Alhamdulillah, geutanyoe ka ék taseumayang taraweh. Dan sigoe teuk, alhamdulillah, ureuëng laén hana geujak. Alhamdulillah, sigoe. Dua goe teungku alhamdulillah. Sigoe alhamdulillah geutanyoe ka ék tajak, sigoe teuk alhamdulillah keu ureuëng hana jak. Hana jak mandum pih mangat cit tameuteraweh teungku hana habéh jak. Peue jeuet mangat tameuteraweh ureuëng hana habéh jak? Meunyoe mandum teungku jak seumayang taraweh keunoe u masjid, nyang jak u meulasah-meulasah mandum, nyang jak bak balée-balée mandum, nyang jak u dayah-dayah mandum, kosong gampông, hana nyaman geutanyoe taseumayang taraweh, teuingat u rumoh teungku. Kareuna gampông ka soh ka abéh seumayang taraweh, teuingat teungku kok tawoe inoe gadôh manoe-manoe teuh. Jadi, alhamdulillah, saudara geutanyoe nyang hana geujak, Teungku, tanyoe aman taseumayang taraweh, karena na ureuëng nyang jaga gampông, Teungku. Keujeuet hanjeuet mandum bak ibadah. Makanya tanyoe tameulakée sabe bak Allah, beugeubri teunaga taufik sampai selesai Ramadan, geutanyoe setiap malam beuék taseumayang taraweh. Ka habéh masalah taraweh. Nyoe deungoe beuék uteuk. Jeuet lôn peugah beuék uteuk. Nyoe lôn peugah beuék sapeue mantong. Kan? Ka lheueh pidato, ka lheueh geusampaikan lé teungku-teungku laén kan? Ka lheueh kan? Ka lheueh mandum, teuma ilôn lôn cilet beuék sapat mantong atra-atra ka lheueh. Mi dan ayah, geutanyoe ka tamaklum mandum nyang bahwa buleuen Ramadhan adalah buleuen ubat segala peunyakét. Buleuen Ramadhan buleuen meuubat. Meunyoe lam buleuen Ramadhan han tatem meuubat, nyoe hana lé ubat, Teungku. Buleuen Ramadhan hana lé tatem meuubat, hana tatem ibadah, buleuen Ramadhan han tatem tingkatkan akan keubajikan, nyoe sang hana lé buleuen, Teungku. Dum buleuen Ramadhan han tatem ibadah, meunyoe buleuen-buleuen Maulud leubeh lom. Nyang keujeuet, lagée blang, Teungku, teungoh keunong sa han jidong ié lam blang, berarti blang pih hana göt, Teungku. Ujeuen hana pré uroe malam, tapi lam mon nyan, lam blang nyan han idong ié, blang hana göt, mon hana göt, Teungku, mon boco. Ha, keujeuet nyoe keuh beutateupeue, buleuen Ramadhan buleuen meuubat daripada segala peunyakét. Peunyakét jasmani lam Ramadhan tameuubat, peunyakét rohani pih dalam Ramadhan geutanyoe tameuubat. Eunteuk seuleusainya Ramadhan meurumpok deungon uroe raya, geutanyoe mandum ka seuhat, Teungku. Nyang keu nyan watée ka seuhat, beungoh uroe raya tateubiet mandum taseumayang uroe raya. Nyan teubiet taseumayang uroe raya, teubiet dalam keuadaan ka seuhat mandum. Nyang keujeuet sibuleuen buleuen Ramadhan mi, buleuen tameuubat daripada segala peunyakét-peunyakét. Geutanyoe 11 buleuen diseurang lé peunyakét, Teungku. Dalam sithon 12 buleuen. Jadi, Teungku, dalam sithon taudeb 12 buleuen. Inna iddatasy syuhuri indallah itsna asyara syahran. Sungguh, bilangan buleuen di sisi Allah di dalam sithon adalah 12 buleuen. Keumudian, ban 12 buleuen nyan neupeugah lé Rasulullah, "Wa jami'us sanati kulliha sammun qatil." Sekalian tahun adalah racun yang membunuh. Geutanyoe udeb ban 12 buleuen, ban sithon 12 buleuen udeb geutanyoe sammun qatil, udeb dalam racun. Racun yang membahayakan akan geutanyoe. Wa syahru Ramadan taryaquha. Sedangkan buleuen Ramadan adalah taryaquha, buleuen meuubat. Ubat racun nyang diseurang geutanyoe lé 11 buleuen, itulah buleuen Ramadan nyoe nyang sedang geutanyoe hadapi, nyoe buleuen ubat segala racun. Peue teuma racun? Nya racun peue teuma mi racun? Makna jih geutanyoe 11 buleuen taudeb dalam setiap tahun adalah selalu dalam dosa. Bila pun geutanyoe hana pernah talakukan akan dosa besar, tapi dosa ubeut teutap na tapeubuet. Geutanyoe manusia biasa, Teungku, hana sunyi dan tak terlepas daripada dosa. Bila pun hana tapeubuet desya rayeuk, nyang desya ubeut hana sunyi bak geutanyoe mandum teuh na. Kon droeneuh mantong na, dak ureuëng peugah nyoe pih na, Teungku, mandum teuh saban. Jadi, 11 buleuen geutanyoe udeb dalam dosa, beugitu teubleuet teuh tabeudôh éh beungoh, meunan tapuka mata, kadang-kadang geutanyoe laju meurumpok deungon dosa. Ha, nyoe keuh nyoe geukirém buleuen Ramadhan oleh Allah, "Wa syahru Ramadhan taryaquha," buleuen Ramadhan adalah buleuen peuubat segala racun. Artinya, ubena dosa-dosa yang telah geutanyoe lakukan di luar Ramadhan, di dalam Ramadhan Allah neupeuampon. Mi dan ayah kaum muslimin yang dirahmati Allah, itulah ma yang disebut oleh Rasulullah di dalam hadis. Ma yang disebut oleh Rasulullah di dalam hadis, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Ha. "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan." Seandainya jiteupeue lé umat lôn akan kelebihan-kelebihan di dalam Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan. Sungguh oleh umatku akan dicita-cita supaya setahun penuh bulan Ramadan. Seandainya geutanyoe mandum umat geuteupeue kelebihan Ramadan, le that kelebihan Ramadan daripada buleuen-buleuen nyang laén, sungguh geutanyoe galak teuh ban 12 buleuen adak jeuet geupeugét lé Allah keu buleuen Ramadan. Le that mi dan ayah kelebihan-kelebihan nyang disimpan, nyang dikandung oleh buleuen suci Ramadan. Di antaranya, kelebihan di dalam buleuen Ramadan adalah dipeugah oleh Rasulullah di dalam hadis-hadis nyang laén, "Wa du'auhu mustajabah." Nyoe salah saboh kelebihan Ramadan. "Wa du'auhu mustajabah." Doa nyang selalu geutanyoe mohon di dalam Ramadan mustajabah. Doa nyang tameulakée sabe bak Allah adalah neuteurimong. Jadi nyang keujeuet tanyoe watée tameudoa teungku, beuikhlas. Watée tameudoa nyang peutama ikhlas, kemudian nyang keudua khusyuk, óh lheueh nyan beurôh, óh lheueh nyan bék tajam. Ulang sigoe teuk. Nyang peutama watée tameudoa beuikhlas. Karena deungon ikhlas neuteurimong doa. Nyang keudua, óh tameudoa geutanyoe beukhusyuk. Bék lagée paksa tameudoa. Toh lagée paksa tameudoa, nyang kadang-kadang meujaroe bak óh tabeuet. Nyang ladôm meunoe si teungku meudoa. Yeh that teungku. Geucok jaroe geupeuduek ateueh teuôt, cukôp yeh, na nyang tan, na nyang tan beuet jaroe meudoa, yeh that tanyoe lagée paksa tameudoa. Nyan keuh nyan tanda geutanyoe kureueng ikhlas teungku. Beukhusyuk tameudoa, karena kiblat doa langét, adab meudoa beuet jaroe. Keumudian tameudoa bék tajam-tajam that. Watée tameudoa bék sampai ureuëng inak seuôt amin hana ruweueng teungku. Pajan taseuôt amin teungku, cukôp tajam-tajam tameudoa. Kon disinoe teungku, takalon di teumpat-teumpat laén. Disinoe malam nyoe lôn tuan meuri mangat lôn seumayang taraweh. Ka 10 malam buleuen Ramadhan, paleng mangat lôn seumayang taraweh inoe di Masjid Al-Asyi nyoe. Cukôp mangat taseumayang taraweh, pakon? Imum hana tajam that, adak bileue pih hana tajam, hana teulalu ceupat. Tapi bak kamoe di gampông-gampông seumayang taraweh teungku, memang seumayang taraweh latihan. Cukôp tajam teungku, tawoe inan teusét lidah teuh lagée asée woe lé bui teungku. Na babah rhom-rhom beuna seupôt leubeh teungku 15 neuk teuk, hai tapajoh lé tawoe rumoh teungku. Lidah teuh ka teusét. Biasa jih seubeuna jih, tawoe seumayang taraweh cukôp santai geutanyoe, cukôp meurasa tuboh geutanyoe, cukôp seuhat geutanyoe tawoe taraweh. Tapi kadang-kadang óh tajak seumayang taraweh di gampông-gampông, nyang tawoe inan teungku meuhah, meuhah, meuhah teuh biet-biet lagée asée woe lét bui. Na neueu asée woe lét bui teungku? Asée lilét bui kan teusét lidah, hai. Itanyoe lheueh taseumayang taraweh teusét lidah teungku. Nyoe lagée-lagée nyoe taseumayang taraweh teungku han meurumpok fadilat sebagaimana Rasulullah sampaikan. Han meurumpok teungku. Karena tajam-tajam that. Bék tajam-tajam that teungku. Lagée malam nyoe ka paih. Imum cukôp paih, bileue cukôp paih. Arti jih meunoe teungku, bék teulalu tajam that, bék meulét-lét that, bék balum peugah teuh bék tajam that, ka keu meulét-lét that, abéh taraweh tanyoe enggok ka ibeudôh saboh teungku. Kon meunan tapeugah bék tajam berarti beumeulét-lét, kon meunan jih. Yang sedang-sedang saja, kon meunan peugah. Ha, yang sedang-sedang mantong teungku, bék tajam that. Ha, ta sigot-got buet, sigot-got buet tanyoe, khairu ban umuri ausatuha, kon meunan geupeugah. Sebaik-baik pekerjaan, sebaik-baik perkara adalah ausatuha, pertengahan mantong. Bék terlalu tajam, bék terlalu cepat, melambat that. Hadirin yang dirahmati Allah. Nyang kadang-kadang di teumpat gob teungku seumayang taraweh, dibileue lagée-lagée hana geusaleuem. Peurasaan geutanyoe lagée-lagée hana geusaleuem. Bukti jih meunoe, Teungku Imum barô sigoe geusaleuem, bileue ka ikheun, "Assalamualaikum." "Fadlan minallahi wa ni'mah." Sedangkan Teungku Imum barô sigoe geusaleuem. Peue jeuet ka dibileue ka fadlan minallahi wa ni'mah, pajan isaleuem bileue, peutakat jih hana meusaleuem. Hai bukti jih meunoe? Assalamu fadlan minallahi wa ni'mah. Meunyoe fadlan minallahi wa ni'mah lagèe nyan tajam geukheun, kiban neusot, Teungku, sot. Meupayah teugeusot keudroe geutanyoe teungoh tasaleuem sigoe teuk, Teungku. Ha, nyang keujeuet bèk lagèe nyoe, meunyoe buet tajam-tajam lagèe nyoe, gohlom teuh geutueng. Buet hanjeuet karat-karat di jih, seumayang tarawèh sunat, Teungku. Seumayang tarawèh buet sunat. Meunyoe kira-kira na keuwajiban jak ho laén, jak ho laén laju ilèe. Bèk gara-gara geutanyoe dong imum meukarat, gob-gob meukarat, Teungku. Iban cit, meunyoe kira-kira meukarat, tapeugah laju ilong malam nyoe hase lôn dong imum meukarat. Jak bak meukarat nyan ilèe. Karena seumayang tarawèh adalah hana habéh watèe meunyoe gohlom uroe, Teungku. Seumayang tarawèh barangkajan jeuet. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, ka 10 malam neuseumayang tarawèh. Kan? Geulantoe tameuulang, lôn tanyong sikrek. Neuseuôt. Bèk neuiem, neuseuôt. Pajan itamong watèe tarawèh? Nyan ka lôn tanyong nyan. Pajan Teungku itamong watèe tarawèh? Peue lheueh taseumayang Isya, peue 'oh watèe Isya? Nyang ka plem-plom bagoe neujaweueb. Peue watèe ka itamong watèe Isya taseumayang tarawèh, peue lheueh taseumayang Isya? Meunyoe meunan, bila ka itamong watèe Isya, Isya gohlom taseumayang, seumayang tarawèh gohlom jeuet. Gohlom itamong watèe. Nyoe peureulèe geutanyoe teupeue, bèk enteuk teulat tajak. Teulat troh teukeunoe u masjid, seudangkan imum ka geudong seumayang tarawèh, itanyoe meutaseumayang tarawèh laju lé-lé, enteuk lheueh tarawèh kuseumayang Isya, hanjeuet, Teungku. Hanjeuet jih. Pajan tameulai seumayang Isya itanyoe? Poh 10 malam, poh 10 malam tarawèh. Pajan taseumayang Isya? Kadang poh 2 malam enteuk hana taseumayang bak awai, kareuna lagèe tapeugah bunoe kon, kareuna 'oh taseumayang kadang-kadang geutanyoe meukarat, takot roh tapeutajam, bah taseuleusaikan buet laén dilèe, kareuna watèe seumayang tarawèh cukup luwah. Ha, taseumayanglah seumayang tarawèh enteuk seumayang poh 2 malam. Poh 2 malam taseumayang tarawèh, berarti seubeulomnya seumayang Isya ilèe. Kadang taneuk seumayang Isya poh 4 malam, poh 4 malam, bak lheueh seumayang Isya poh 4 malam nyan seumayang tarawèh. Nyang keujeuet bèk tanyoe teulat troh, enteuk tacatok tarawèh laju, dudoe enteuk seumayang Isya teuntèe lheueh. Poh-poh 1 malam enteuk lheueh-lheueh sirap di rumoh enteuk seumayang enteuk Isya, kon meunan, Teungku. Seumayang tarawèh seuteulah talakukan seumayang Isya. Itulah waktu tarawih. Nyan watèe tarawèh, Teungku. Ha, nyang keujeuet buet bèk meukarat-karat, alhamdulillah. Lagèe lôn tuan peugah tanyoe, meuri mangat taseumayang tarawèh di sinoe kareuna hana tajam. Berbeda kamoe di gampông-gampông seumayang tarawèh cukup tajam-tajam. Lagèe lôn peugah tanyoe, adak doa lôn tuan kalon, meunyoe di sinoe kota-kota doa mangat, Teungku. Watèe takheun amin meurasa di ureueng baca doa pih meurasa, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Inan ka saboh titik, Teungku. Amin. Nyan pulom lah. "Allahumma ja'alna bil imani kamilin wa lis salati hafidhin." Ka meunan? Ha, nyan kan amin. Nyan saboh-saboh proposal jih. Nak saboh-saboh na titik droe doa. Bèk meukata pruh ju tanyoe. Ata biasa ada ureueng keumeunang, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin wal salati kamilin wal salati kamilin wal zakati kamilin wal maina kamilin wal amri karajo wal hudan masakin." Pajan tamin, Teungku? Malaikat mantong bingong geuh. Bingong malaikat, kiban cara ureueng reuleuet geumeudoa ilèe. Nyoe lagèe nyoe, Teungku, bèk ilèe bak Allah Taala, bak ureueng chik teuh han geubi. Tameulakèe meunyoe tajam-tajam that, bèk ilèe nyang bak Allah. Meunyoe hana sopan, hana adab tameulakèe, bèk ilèe nyang bak Allah Taala. Meubak yah teuh tameulakèe han geubi. Ban geuwoe, ban tawoe u rumoh talakèe bak yah. Yah, lôn bi péng, yah, lôn hana lé pakai, yah, lôn bi péng, yah, 20 ribèe jeuet bi péng, yah, peureulèe jeuet bi péng, yah, peureulèe nok pajoh bakso mati, yah, lôn peureulèe jeuet bi péng. Geubi. Ha? Galak geuraya. Han tabi meunyoe lakèe péng lé aneuk tajam-tajam that, tayue ulang sigoe teuk, aci ulang beugöt ilèe. Yah, lôn hawa lôn bakso, neubi péng 50 ribèe lôn jak pajoh bakso. Meunyoe lambat ilakèe, tanyoe pih göt muphom, teurôh tabi. Meunan keuh bak Allah Taala beusopan tameulakèe bak Allah, "Majana bil iman kamil wala fala wala wala zakari ma ilaki." Tameulakèe tajam-tajam. Hanjeuet tajam-tajam, Teungku, bacut-bacut. Hai. Nyoe lôn peugah, Teungku. Doa nyoe, doa kamilin nyoe, doa paleng mantap, paleng sempurna dunia akhirat ka na lam doa nyan. Sehingga sibarangkasoe nyang kheun doa kamilin nyoe hana payah tamah laén lé. Hana payah tamah doa glé, doa blang, doa lampôh, doa nyoe, doa jéh, hana payah lé, Teungku. Nyan bak doa kamilin nyan dumpeue ka leungkap. Nyan cit keusimak Allahumma ja'alna nyoe droeneuh kheun lôn kheun makna untuk ubé jeuet lôn beuh. Ha, nyoe nyang duek-duek sampéng nyoe sambông teuk. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Peue makna? Ya Allah, neupeujeuet kamoe nyoe deungon beureukat teurawéh beujeuet keu ureuëng meuiman nyang sempurna. Seuôt sigoe, amin, ka sigoe. Nyan proposal Teungku, sikrek-krek proposal jih. Hana nyan peue talam Teungku? Keuneuk hana lambat. Walil faraidika muaddin. Walil faraidika muaddin Teungku. Ya Allah, kamoe deungon beureukat kamoe meuteurawéh, walil faraidika muaddin, beujeuet kamoe keu ureuëng nyang muaddin, keu ureuëng peubuet buet nyang ka neupeuwajéb lé Droeneuh. Nyan makna walil faraidika muaddin. Hana nyan peue lam? Walis salati hafidin. Nyoe, beulancar bacut. Walis salati hafidin. Man trép that abéh nyoe. Walis salati hafidin. Tameulakée bak Allah Taala setiap malam Ramadan, tameulakée walis salati hafidin. Makna hafidin, orang yang memelihara salat. Ya Allah, deungon beureukat kamoe seumayang tarawéh nyoe, beujeuet kamoe keu ureuëng peulara seumayang. Ulom. Walis zakati fa'ilin. Ya Allah, neupeujeuet kamoe keu ureuëng boh jakeuet, bék jeuet kamoe keu pancuri jakeuet. Tameulakée bak Allah, ya Allah, geutanyoe beujeuet keu ureuëng wali zakati fa'ilin, beujeuet keu ureuëng boh jakeuet. Bék jeuet keu ureuëng peuhabéh jakeuet. Bék jeuet keu ureuëng thom-thom jakeuet. Uroe teuk ka jakeuet fitrah Teungku. Kan? Ha, geutanyoe bék jeuet keu pancuri jakeuet fitrah. Bék jeuet keu ureuëng peubloe-peubloe fitrah. Ureuëng peubloe-peubloe fitrah. Ha, nyan bék jeuet geutanyoe. Wali zakati fa'ilin, nyan peue lom? Walima indaka talibin. Nyoe taulang makna Teungku ngat geuyakin teulom. Walima indaka talibin, ya Allah ya Tuhanku, neubi kamoe nyoe beujeuet keu ureuëng tuntut ma indaka. Walima indaka, makna ma indaka putra. Peue nyang na bak Droeneuh Allah, neupeujeuet kamoe beujeuet keu ureuëng lakée. Nyoe keuh nyoe tameulakée lam Ramadan Teungku, nyan keuh jeuet bék tajam that. Walima indaka talibin. Ya Allah, peue nyang na bak Droeneuh, beujeuet kamoe nyoe hamba Droeneuh sibagai ureuëng meulakée. Geutanyoe beujeuet keu ureuëng doa. Walima indaka talibin. Wali afwika rajin. Nyan kan cukup mantap, wali afwika rajin. Ya Allah, neupeujeuet kamoe keu ureuëng harab-harab keumaafan Droeneuh. Makna rajin, orang yang mengharap. Afwika, keumaafan Droeneuh. Jadi di dalam Ramadan setiap malam geutanyoe beujeuet keu ureuëng amin. Watée geukheun lé Teungku bileue, wali afwika rajin. Beukhusyuk that Teungku taseuôt. Amin, ya Allah. Peue makna amin? Neuteurimong, ya Allah. 30 malam sabe-sabe talakée, beuneuteurimong, ya Allah. Wali afwika rajin, ya Allah. Geutanyoe lagée tapeugah bunoe kon, 11 buleuen udeb dalam dosa geutanyoe murka Allah. Seulama Ramadan, setiap malam tameulakée sabe, wali afwika rajin. Ya Allah, keumaafan Droeneuh nyang kamoe harab, beujeuet kamoe keu ureuëng harab-harab beuneupeumaáh lé Droeneuh. Peukalon wali afwika rajin, wabil huda mutamassikin. Jeuem ilikot payah tagita. Meunoe meuhai mantong Teungku, meunyoe ka teulat enteuk, Teungku ngieng ateueh lôn, Teungku ngieng lé ateueh jeuem. Hana payah lôn gisa keudeh bak jeuem, neungieng lé ateueh lôn, neungieng lé ateueh jeuem. Muphom ilôn Teungku. Muphom. Péng pike lôn Teungku laén, muphom Teungku nyoe muphom. Meunyoe ka neungieng ateueh lôn, neungieng lé ateueh jeuem, muphom that. Atawa meunoe mantong, neubatok-batok. Meuseu ka jih bacut kan neubatok lé. Meuri Teungku, lôn teupeue nyan. Péng pike nyoe Teungku hana peurasaan, rayeuk lôn peurasaan ngon droeneuh. Nyoe mantong ka meupeurasaan lôn, na meuri meukarat nyoe. Lôn nak boh makna beu teuk nak yakin. Bék tapike peue tra doa kamilin nyoe, sehingga tanyoe hana puas deungon kamilin payah tamah doa laén. Nyang ladôm ka kuweuet jaroe-jaroe gob bak ileue karab payah cok tumpang jaroe Teungku. Payah tamah doa laén, sang-sang kureueng that doa kamilin nyoe. Hana kureueng Teungku, jeuet nyan. Wabil huda mutamassikin, nyoe nan bunoe. Ha, wabil huda mutamassikin putra. Huda peutunjuk, mutamassikin berpegang. Ya Allah, neupeujeuet kamoe keu ureuëng mumat bak peutunjuk. Ya Allah, kamoe deungon beureukat Ramadhan, deungon beureukat salat tarawih, ya Allah, neujadikan akan lôn, ya Allah, beujeuet keu ureuëng mumat bak peutunyok Droeneuh. Bak peutunyok Allah peue teuma? Peutunjuk Allah itulah Al-Quran, hudal linnas. Quran yang Allah turunkan kepada hamba-Nya Muhammad, hudal linnas, syifa'u wa rahmah, jeuet keu ubat dan rahmat. Maknanya hudal linnas. Quran itu menjadi petunjuk bagi manusia. Tanyoe beujeuet keu ureuëng mumat deungon peutunjuk Al-Quran. Geutanyoe beujeuet keu ureuëng mumat deungon peutunyok gurée. Itulah geukheun wabil huda mutamassikin. Peue teuma lom? Wa anil laghwi mu'ridin. Payah lôn tanyong, Teungku. Karena lôn tuan hantom na seulama Ramadhan ka padum-padum thon, Teungku, hantom na ureuëng yue baca doa, Teungku. Aléh geupike han jeuet lôn, aléh peue teuma. Atau aléh hana hi lôn ureuëng geukabul doa lé Allah. Na hi, Teungku, lôn ureuëng jeuet meudoa? Hana hi. Ka keuh hana keudeh, cok keudroe keudeh hi. Jadi, hantom ureuëng yue sehingga doa-doa nyoe payah lôn tanyong, Teungku. Oh, na ka troh beuna? Wabil huda mutamassikin wa anil laghwi mu'ridin. Nyan wa anil laghwi mu'ridin. Wa anil laghwi mu'ridin. Oh, ka tameurunoe beuet beu. Laghwi. Nyoe laghwi makna jih perbuatan yang dapat melalaikan. Itulah laghwi. Mu'ridin beujeuet kamoe keu ureuëng nyang berpaling daripada perbuatan yang melalaikan. Wa anil laghwi mu'ridin. Nyoe jameun nyoe, Teungku, cukup peunteng kalimat doa nyoe. Karena udeb geutanyoe lôn tuan kalon tuha dan muda jinoe udeb lam laghwi. Nyoe adek-adek geutanyoe nyang muda-muda pakon hana galak lé meuteurawéh. Berbeda geutanyoe jameun uroe jih, geutanyoe, Teungku, jameun uroe jih. Geutanyoe yoh muda-muda uroe jih jameun, ureuëng jameun geutem seumayang teurawéh. Tapi uroe nyoe kadang-kadang adek-adek geutanyoe pakon han geutem lé seumayang teurawéh. Nyoe keuh nyoe jawaban jih, ka laloe daripada laghwi. Makna laghwi teumasok jinoe ka laloe ngon game, ka laloe ngon chip, ka laloe ngon meu'en, peue takheun nyan, meu'en macam-macam permainan nyang bak HP. Meu'en peue nyan, meu'en game, meu'en chip, peue lom, Teungku, na meu'en-meu'en lom inan le that macam, Teungku. Hana kuteupeu-teupeu dum inan. Meu'en judi inan, judi online inan bak HP. Segala macam ka na inan. Nyan keuh nyan geukheun laghwi. Nyang keujeuet watée geukheun kalimah, "Wa anil laghwi mu'ridin," ya Allah, neupeujeuet kamoe beujeuet keu ureuëng berpaling daripada buet-buet nyang melalaikan. Mana nyang pulang? "Wa fid dunya zahidin." Nyan "wa fid dunya zahidin", Teungku, tameulakée bak Allah. Dengan berkat Ramadan, dengan berkat seumayang tarawih, yaitu "wa fid dunya zahidin". Geutanyoe adalah beujeuet keu ureuëng zuhud di dalam dunia. Makna ureuëng zuhud adalah hana galak keu le atra haleue. Atra haleue hana galak keu le, apalagi syubhat dan hareuem. Nyan makna zuhud. Ureuëng zuhud hana galak geule-le that harta haleue. Asai ka na mantong ubé ala kadar, ubé seb keubutuhan udeb geuh, hana peureulée le-le that. Hana peureulée simpan-simpan le-le that harta. Nyan ureuëng zuhud. Zuhud nyoe adalah teumasok sifeuet nyang paleng sulet untuk tacari, Teungku. Atra nyoe kon atra tamita, atra geubi lé Allah. Ha, keujeuet jareueng tateumé ureuëng zuhud, Teungku, hana galak geule atra haleue. Atra haleue hana galak geule, itanyoe kiban? Itanyoe asai haleue laén na lom. Nyang itanyoe berarti gohlom zuhud. Han, tapi ureuëng zuhud hana galak geuh. Nyang "wa fid dunya zahidin wa fil akhirati raghibin". "Wa fil akhirati raghibin". "Wa fil akhirati raghibin", Teungku. Ya Allah, neupeujeuet kamoe beujeuet keu ureuëng nyang gemar keu akhirat. Nyoe geutanyoe nyang ka teuduek-duek nyang pat lam masjid, mandum-mandum rôh dalam golongan ureuëng nyang gemar keu akhirat, Teungku. Bukti jih geutanyoe gemar keu akhirat, padahai cukup peunteng taneujak ho laén, tapi han tajak ilée, taduek siat lam masjid. Padahai mandum teuh peunteng, Teungku. Apalagi geutanyoe nyang candu kupi. Bunoe kon, bak seumayang tarawih kon ka teuingat teuh keu kupi. Sabab geutanyoe ureuëng agam, Teungku, mandum teuh saban. Geutanyoe ureuëng agam walaupun ka lheueh tajieb kupi sikhan ciriek i rumoh teuh, peurumoh teuh peugöt, han meurasa lom meunyoe gohlom tajieb Bak keudè kupi walau sikhai glah teungku kupi pancong. Nyoe peue kon? Hanjeuet peugah kon teungku. Lagèe lôn peugah nyang nyoe. Walaupun i rumoh bunoe buka puasa, sikhan ciriek ipeugah ié kupi lé peurumoh teuh. Tapi meunyoe gohlom keunong ié kupi bak keudè walau kupi pancong sikhan glah, gohlom meurasa babah teuh. Ha, nyang keu nyan meukarat droe laén. Tapi berhubung geutanyoe galak keu akhirat, meutheun teuh siat lam masjid teungku. Wa fil akhirati raghibin. Nyoe mungkin geutanyoe nyang tinggai-tinggai nyoe lam masjid, atra jih meunoe teungku. Jameun kon kana lagèe nyoe. Jameun kon ka lagèe nyoe. Masa Rasulullah kon ka meunan. Lheueh seumayang Jumat masa Rasulullah, na nyang tinggai, na nyang jak woe laju. Ha, meunan cit antara lheueh taraweh, na nyang tinggai, na nyang woe laju teungku. Meunan mandum jih, beurangkaho tajak lagèe nyan memang. Man nyang tinggai nyan soe? Nyang tinggai nyan itulah. Wa fil akhirati raghibin, ka geukabul lé Allah. Alhamdulillah. Bak malam nyang berbahagia nyoe berarti geutanyoe ka neuteurimong doa malam baroe. Doa that nyoe. Mulai malam phon ka na geukheun sabe wa fil akhirati raghibin teungku. Wa fil akhirati raghibin. Berarti ya Allah kamoe neupeujeuet keu ureueng nyang gemar keu akhirat. Cukup payah teungku galak teuh keu akhirat, cukup payah teungku. Bak tahôi ureueng keu akhirat cukup payah. Bak tahôi ureueng keu beuet cukup payah. Bak tahôi ureueng keu ibadah cukup that payah teungku. Kon buet mangat-mangat peusapat ureueng bak ibadah teungku. Nyoe keuh geutanyoe berarti nyang ka teuduek-duek malam nyoe di dalam masjid nyang mulia nyoe, teumasuk ka rhoh dalam golongan ureueng nyang gemar keu akhirat. Mudah-mudahan geutanyoe singoh akan neukeubah lé Allah di dalam syurga. Karena alamat geutanyoe geunak keubah lam syurga lé Allah, takalon alamat bak droe teuh maséng-maséng. Uroe nyoe geutanyoe tupat teuh geukeubah lé Allah Taala, nyoe bak keubajikan, nyoe bak galak Allah, nyoe bak geuyue Nabi, nyoe. Berarti geutanyoe meunyoe lagèe nyoe sabe sampai maté teuh, berarti geutanyoe geunak keubah lé Allah lam syurga. Alhamdulillah geutanyoe mudah-mudahan ku beujeuet keu asoe syurga. Deungon beureukat tadeungoe ceuramah, deungon beureukat geutanyoe seumayang taraweh ka 10 malam. Tameulakèe bak Allah sampai seuleusai Ramadhan geutanyoe beuseuhat seulalu, beupanyang umu, beu talakukan ibadah bukan hanya seumayang taraweh, tapi beu tairingi tambahan ibadah-ibadah nyang laén seperti baca Al-Quran. Nyoe keuh nyoe wa fil akhirati raghibin. Berarti malam nyoe geutanyoe teubukti ék taduek lam masjid, sama deungon geutanyoe beutayakin doa geutanyoe malam baroe wa fil akhirati raghibin malam baroe ka geuteurimong. Atra malam baroe ék tajak malam baroe, berarti atra malam u likot nyan wa fil akhirati raghibin ka geuteurimong lé Allah. Mudah-mudahan geutanyoe tameulakèe bak Allah beujeuet keu ureueng nyang geukabul doa. Itulah keulebihan Ramadhan, wa du'auhu mustajabah. Nyoe hana habéh lôn tuan sampaikan, wa fil akhirati raghibin. Pajan-pajan nanti pertemuan kali laén, insya Allah ulôn tuan akan lôn sambung makna doa yang mudah-mudahan geutanyoe deungon tateupeue isi doa, walaupun óh tameudoa hana payah taboh makna, yang namun geutanyoe adalah óh tameudoa paleng kureueng secara global beutateupeue peue maksud. Jadi bèk sampai tameudoa hana tateupeue maksud, nyan keuh doa bersama jahil. Kiban cit tameudoa nyoe putra geukheun, nyoe putra geukheun, nyoe keupeue, nyoe keupeue, nyoe keupeue. Jadi fungsi doa beutaingat bacut teungku ka hanjeuet taboh makna secara mendetil, hanjeuet taboh makna rincian, jeuet secara global mantong ka jeuet. Miseue contoh, watèe takheun doa Allahumma ahyina bil iman. Allahumma ahyina bil iman. Oh, nyoe walaupun hanjeuet taboh makna, beutingat teuh, nyoe berarti doa meulakèe bak Allah udép lam iman. Wa amitna bil iman. Tateupeue mantong, ya Allah, berarti nyoe doa geumeulakèe lé teungku óh watèe maté teuh deungon iman. Wahsyurna bil iman. Óh watèe geubangkét uroe kiamat, geupeusapat lam padang mahsyar deungon iman. Lagèe nyan mantong jeuet teumakna ka jeuet. Ha, meunan. Sampai tamong syeuruga deungon iman. Allahumma ja'al akhira kalamina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Berarti nyan ka geumeudoa watèe maté teubeurôh takheun kalimah la ilaha illallah. Lagèe nyan mantong tateupeue global doa teungku, makna secara global, hana payah rincian haré, nyan mudah-mudahan geutanyoe meutamah khusyuk dan beuikhlas dan meutamah ikhlas, mudah-mudahan deungon ikhlas doa akan geuteurimong. Nyoe nyang lôn tuan sampaikan saat nyoe, peue teuma ma nyang geuseubut lé Rasulullah. "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan." Ma fi Ramadan nyan peue teuma? Ma fi Ramadan itulah kelebihan-kelebihan yang dikandung oleh bulan Ramadan. Salah satunya kelebihan yang disimpan di dalam Ramadan, itulah wa du'auhu mustajabah. Doa nyang tamohon selalu bak Allah siang dan malam, Allah akan neuteurimong doa geutanyoe. Alhamdulillah. Bak malam nyang berbahagia nyoe ulôn tuan yakin lôn, doa geutanyoe nyang ka lheueh tameudoa bunoe ka geuteurimong lé Allah. Mudah-mudahan beugeuteurimong lé Allah dan beuseulalu Allah geubri taufik keupada geutanyoe. Ka habéh. Masalah tarawih ka lheueh ulôn tuan sampaikan, menyangkut dengan doa salah saboh kelebihan mustajabah doa dalam Ramadan dan uroe lagée nyan cit Teungku. Uroe kana teungoh tapuasa, wa sumtuhu tasbih. Uroe sedang melaksanakan puasa, salah satu kelebihan jih. Buleuen Ramadhan, watée uroe teungoh talakukan puasa, hana tapeugah haba sapeue, hana takheun sapeue, tapi diam orang yang sedang melakukan ibadah puasa bernilai dengan nilai tasbih, apalagi óh taduek takheun tasbih. Dua kali lipat. Ie mantong hana takheun sapeue, wa sumtuhu tasbih. Diamnya orang yang sedang melakukan ibadah puasa adalah bernilai dengan nilai tasbih. Apalagi óh taduek subhanallah, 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 subhanallah. Hana takheun sapeue bernilai tasbih. Ka habéh masalah nyan. Nyoe kelebihan mandum. Kemudian sampai bak buka enteuk Teungku, bak buka puasa. Nyoe bak buka puasa, nyoe di sinoe bacut Teungku, bacut teuk. Hana meukarat kan? Brat lôn meukarat ngon droeneuh. Jadi, droeneuh meukarat ni nan bak neuduek, hana peugah sapeue. Kan leubeh meukarat lôn inoe. Lôn duek inoe, lôn peugah haba, lôn kon brat lôn meukarat tu. Ha, buka ilée. Óh watée buka puasa, mi, nyoe kamoe grob keudeh bak buka puasa. Beu sapat, beu sapat tapeugah. Watée tabuka puasa, nyan inan Teungku beutateupeue zaman saat berbuka puasa, itulah zaman mustajabah doa. Nyan zaman mustajabah doa Teungku. Nyan inan bék neurabok-rabok doa inan, beupaih that inan. Neuseutèl beugét paih doa nyang keu inan Teungku. Memang meukarat-meukarat teuh. Ulôn le that peue eungkôt panggang, somai, risot, bakwan, hana teupeu-teupeu ka ikeue teuh, es teler, es campur, cagru. Hana teupeu-teupeu dum, boh rorom, dugoe, boh luup, macam kana ikeue teuh. Peucai gado-gado dum kana inan, troh bak naleueng teucang kana ikeue teuh. Ôn sambai kan, ôn peugaga Teungku, kan naleueng teucang, rupanya manusia nyoe óh buleuen puasa Teungku phon-phon kaméng. Kon meuphon kaméng, nyoe kamoe gampông-gampông kan, troh bak phon bui na pajoh Teungku buleuen puasa. Kalang-kaleng. Kalang-kaleng aneuk jok. Nyoe beurakan di luwa Ramadhan kon tameurupah ngon bui. Ibui kan nyan cit phon ni. Tapi lam buleuen Ramadhan geutanyoe nyan Teungku. Kon bui mantong pajoh kalang-kaleng Teungku. Geutanyoe pajoh aneuk jok Teungku. Nyan keuh jih lam buleuen puasa, memang geutanyoe nafsu geutanyoe geureuda Teungku. Meunyoe na péng lam bhèe teuh poh 4 ka tateubiet u Bireuen, nyan Teungku peue-peue nyang taeu roh tabloe. Maka jih bék awai-awai that geuteubiet u Bireuen Teungku. Ladôm poh 4 ka geumulai jak beulanja Teungku. Poh 4 ka geujak beulanja Teungku. Ho keunak ba. Bang geuteubiet dari jalan phon laju meurumpok bang teungoh bak jalan inan kana ureueng meukat tubèe. Ka bungkôh ié tubèe keu lôn meusiplôh ribèe, óh kuwoe Bireuen kucok, ka sipat ilèe geutitép. Keumudian geujak onoe-onoe ka meurumpok es Bandung. Nyan di es Bandung nyan meunyoe teungoh tarek uroe lagèe lawét nyoe Teungku. Lagèe baroe, baroe kan tarek that uroe, uroe nyoe na ujeuen bacut. Baroe cukôp tarek uroe Teungku, rak-rak silap teuh baroe Teungku. Ban tateubiet ta ureueng meukat es Bandung nyan cukôp meupeungaruh Teungku bak warna jih. Cukôp meupeungaruh Teungku. Es Bandung bèk mayang Teungku, cukôp meupeungaruh. Ban ta ureueng meukat es Bandung, padahai taneuk jak u Bireuen, tapi kana barô es Bandung, padahai Bireuen ipai bak rek ideh cukôp jai cit ureueng bloe es Bandung. Tapi tanyoe han tapeutroh keudeh inoe kon ka hawa teuh. Hai peue nyan es Bandung, padum saboh 10 ribèe, ka kubah keu lôn 20 ribèe, kuwoe Bireuen kucok, ka dua pat tatitép. Keumudian meurumpok keudeh barô es teler, es teler uma kabôh es teler keu lôn, meupeuet boh punjon teuk kuwoe Bireuen kucok. Troh Bireuen keudeh kuweh peue tatanyong ideh bak simpang belok biek rek jih nan eu inan. Kuweh inan jeuet mè creueh Teungku, cukôp jai kuweh meukat. Na nyang hana tateupeue nan. Ilôn watèe lôn bloe Teungku hana tateupeue kheun. Payah lôn kheun bak awak meukat. Peue na Teungku, kabôh atra nyan, atra nyan kuyue boh Teungku. Hana kuteupeue nan Teungku. Kabôh atra nyan siat. Peue lom Teungku, atra jéh. Boh meunyoe tapeugah haba gampông atra nyan atra jéh ka laén Teungku. Kabôh atra nyan, kabôh atra jéh. Jadi, macam kueh. Nyang peureulèe peugah memang watèe saat berbuka puasa keuneuk troh beuôk teuk, ukuran 2 minèt teuk, 1 minèt teuk, atra nyang cukôp trép bak taprèh bak 2 minèt teuk Teungku. Kon bak beungoh Teungku trép taprèh. Sabab meunoe, beulanja ka cukôp peunoh, cukôp jai ka beulanja. Sampai enteuk nyoe nyang peureulée taneuk peugah, tanyoe bék gara-gara hawa that keu makanan sampai tuwoe teuh keupada zaman mustajabah doa. Nyoe nyang lôn nak peugah. Kon ka cukôp jai bunoe tabeulanja, ban tapuwoe rumoh, di peurumoh teuh poh 6 ka geumeulayeue atô. Abéh geuatô ka han lôt meja. Teungoh geuatô-atô ka han lôt, geu barang punjot-punjot cukôp jai mantong, meja ka peunoh, geukheun bak geutanyoe, "Oh neuyah, sang meja han lôt. Han lôt. Han lôt, ipat barang cukôp jai mantong, nyoe ka abéh lôn atô han lôt." Ka meunan, ka lheueh ka rayeuk, ka adai padé. Ka lheueh ka rayeuk iyup mantong, atô teuh iyup. Itanyoe siteungoh jeuem teuk keuneuk buka puasa ka meulayeue duek. Ka taduek takumiet, nyoe toh ilée kureueng khom teuk. Woi lé, es campur dilée, pu es teler dilée, pu es Bandung. Pu-pu nyang taeu watée nyan hawa teuh. Itulah wa nafsu katiflin. Na teuingat na Teungku? Geukheun lam kitab Dalail, wa nafsu katiflin tuhmilhu syabba ala hubbi ridai wa in taftimhu yanfasimi. Nafsu gata tamse manyak teungoh leumah ipiem susu, meuhan talah masa manyak sampai tuha ipiem laju, kana lam kitab nyan? Nyan keuh nafsu nyan. Padahai tapuasa talatih droe teuh beudit makanan. Tapi tanyoe, kon dit Teungku, limong kali lipat le. Meunyoe hari-hari biasa pajoh bu beungoh beu ôk, cok uroe beu ôk, seupôt beu ôk. Tapi watée troh bak buka puasa inan takada dumpeue Teungku, sigoe duek sehingga han ék tabeudôh Teungku. Makanya ureuëng ladôm sang han ék geumeuteraweh Teungku, wab le eumpeuen. Wab le peulanjo. Meunyoe le peulanjo han tajeuet teuraweh Teungku. Sabab meunoe takot geureuôb watée tarukuk. Meunyoe roh geureuôb teungoh tarukuk, meuruwah Teungku. Pulo aneuk kalang-kaling meunoe meuheutan. Ambarek teukeramik lagée nyan, ho meugulée keu Teungku Imum Teungku. Geupike Teungku Imum seupôt barang ka nyoe. Nyang peureulée peugah, nyoe inoe bék tuwoe Teungku, memang peungaruh, peungaruh. Nyoe doa mustajabah nyang peurtama, "Allahumma laka sumtu." Nyoe inan mustajabah. Watée keuneuk buka, nyan cit tapreh beuhati-hati. Memang glah pacok kana sapo-sapo kan. Ha, ka tapeuduek ikeue teuh. Memang bék neumat-mat goe lé, meunyoe neumat goe nyan Teungku teumaloe that roh tabeuet. Apalagi bila meulasah geujak meulasah geujak krok-krok mi Teungku. Kok bahaya. Itanyoe ka takumiet glah. I Teungku Bileue geujak teh-teh miet. Halo? Oh. Itanyoe sigoe geupruh. Oh. Tes. Takheun bak ureuëng inong, ka jeuet hai. Meutajép teuk. Oh dudoe di bileue meulasah pu ban meutajép ka tikai glah ka abéh ié. Boh rhom-rhom ka 15 aneuk lam pruet teuk. Pengumuman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meutaho teuh. Ka paléng. Pakri cuma nyoe. Di Teungku Imum keujeuet geujak peugah pengumuman ureuëng meuninggai rab-rab buka puasa. Nyang keu inoe Teungku watée tasaboh geutanyoe. Makanya tanyoe bileue meulasah bék krok-krok miet Teungku awai that. Ha, nyan watée nyan Teungku kheun doa ilée bupah. Tajép ié lé beu ôk, prop tajép ié bacut. Bék sikhan glah Teungku, bacut tajép ié. Seuteulah taprop bacut, puasa geutanyoe kan ka teuhah. Watée ka teuhah puasa ngon ié beu ôk nyan barô tameudoa, ka cocok. Allahumma laka sumtu. Udah teuma. Bék Allahumma laka sumtum. Nyoe na nyang kheun Allahumma laka sumtum. Pane tum Teungku? Allahumma laka sumtu. Allahumma laka sumtu. Nyan zaman mustajabah. Doa mustajabah. Ya Allah. Allahumma, ya Allah. Laka, bagi Engkau. Sumtu, berpuasa oleh aku. Puasa lôn nyang lôn buka nyoe, puasa nyoe milék Droeneuh. Nyang meunan, Droeneuh nyang balah, ya Allah. Droeneuh peurintah ka lôn peubuet, Droeneuh balah. Nyang meunan jih, Allahumma laka sumtu. Maknanya putra lom. Wa bika amantu, deungon Droeneuh, ya Allah, lôn meuiman. Peue lom? Peue tajak meujeungoh bagah habéh. Wa ala rizqika aftartu, nyang keujeuet-jeuet ié ilée bunoe kan? Wa ala rizqika aftartu, ateueh raseuki nyang Droeneuh bi, ya Allah, lôn meubuka. Nyang keujeuet raseuki tameubuka, bék raseuki hareuem. Minuman haleue, makanan haleue, nyak na pahala puasa. Meuhan bateue pahala Teungku. Meubuka deungon minuman nyang hasil daripada harta nyang hareuem, berarti puasa geutanyoe hana pahala. "Wa ala rizqika aftartu ya wasi'al maghfirah," kan? Wahai Allah, ya wasi'al, maha luas, wasi'al luas, ya wasi'al maghfirah. Allah Ta'ala adalah zat yang maha luas pengampunannya. Allah cukup luwah neupeuamphon desya geutanyoe. Walaupun tiep uroe tapeubuet desya, tiep uroe talakée, Allah sabe-sabe neupeuamphon. Nyoe kheueh adalah doa mustajabah bak zameun mustajabah. Sebenarnya zameun mustajabah nyang peutama buleuen Ramadhan, zameun mustajabah, malam Jumaat zameun mustajabah doa, sepertiga malam, leubeh-leubeh lom di dalam Ramadhan zameun mustajabah doa. Watée teungoh rhot ujeuen, watée saat teungoh rhot ujeuen, watée nyan teungku neumeudoa mustajabah doa. Geutanyoe teungoh idalimi lé gob, mustajabah doa. Geutanyoe teungoh meularat, mustajabah doa. Geutanyoe teungoh deuk that, mustajabah doa. Geutanyoe teungoh ikhlas, watée nyan mustajabah doa. Isinoe le that zameun mustajabah doa dan teumpat mustajabah doa payah tajak u Meukah teungku. Payah tajak umrah, payah tajak haji keudeh. Ideh teumpat-teumpat mustajabah doa cukup le. Di sinoe, di nanggroe geutanyoe kon teumpat mustajabah doa. Zameun mustajabah doa, buleuen mustajabah doa. Berarti nyang peunteng taingat, buleuen Ramadhan adalah buleuen mustajabah doa. Salah saboh keulebihan Ramadhan, doa geuteurimong, iem lam buleuen Ramadhan beunilai deungon nilai tasbih. Sebenarnya cukup le nyang peureulée tasampaikan, tapi hana mungkin, karena watée nyang singkat, geutanyoe mandum teuh dalam keuadaan meukarat, lôn tuan pih meukarat, di ureuëng inong ka bunoe meukarat, rumoh le that barang mantong, takot iwoe aneuk miet enteuk itu'ob keu jih mandum, hana teumé pajoh tanyoe, ka nyan mi ka meukarat na cit. Ulah ureuëng inong geujak meuteraweh hana geupajoh bu, eungkot bak lheueh geutot bunoe geunak lhok ngon kicap. Nyoe jiwoe aneuk miet di aneuk teupi teungoh muda-muda, teungoh göt ék makanan, iwoe rumoh ieu tinggai mantong ipike keu jih, keu jih mandum nyan. Hana iteupeue, tanyoe gohlom bu, di yah gohlom bu, hana iteupeue aneuk miet. Ha? Nyan cukup brat, ureuëng inong cukup brat tinggai keu rumoh. Nyan meunyoe abéh pajoh eungkot kupoh intai kuwoe. Kana lam pikeran keuh. Nyoe pajoh eungkot abéh eungkot teuteuek cukup mangat ka kuteuk eungkot rambeu keuneuk lhok ngon kicap. Nyoe abéh pajoh lewat nyoe kubloh beuipa beu malam nyoe. Itungku pih han geupiôh-piôh. Ha, keujeuet nyoe bèk treb that tapeugah haba. Kon meutamah pahala, meutamah desya, treb-treb tapeugah haba. Mudah-mudahan peue nyang lôn tuan sampaikan beuneubri faedah dan beuna manfaat. Inoe keumantöng dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.